Watu inobar hom bankundri phaimabai gonda tuisha ranirpukur edisi village Sadananda kami thanai cha sali honi damchoko hai tamo jarawa gonda tuisha amcha nisimi khorok brei abu sare no khokna thangai watu inobar duljargai khoroksa themani kotwa kasai phekya tei opati muno tuingai tini kokti sali pungo amchani lokorok khoroksani manga thainugai gonda tuisha bukasteni naimathang tei horbothare bidyarok no potmar horka patima thayo gonda tuisha PS ni SDPU khoboi horbothare bidyarok fainai omang kathina khosa phagya tei khoroktam thira thikya thada thangka tabuk tukjak naimatharo Ada kainnya.